السلام عليكم. السلام عليكم la famille. Nokku ko wonno meden salmina on meden landos tay wonbe horde be fuddi kasuma yon e jam. Salam alaikum malal fafaya. Salam Edo Diallo, bonjour. Abdurrahman So, benen salmina nokku ka wondon. Woni yeso mon don kadi ko nawna seddi immorde Conakry. Wongole Serima, pardon, Diallo Yusuf from UK. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Eden turi Allah subhanahu wa ta'ala o fami en ko na yewtede do ko hande wawe sendudade ko wondi e nafore en ngara yewte hande fi gurdam men dan e der islam mo ndari islam mo wonde ngem on hande ataway musibe buy hare no wonani be jibi libi. Merci monsieur Boubacar Bari depuis les États-Unis. Ko honno Allah subhanahu wa ta'ala tagudo leydi e kam on don ko goto e ko honno nelado e meden enen de do mofte ko goto e islam on no wonani en wasina ko islam ji buy. Ça trompe beaucoup les gens. Ha wobbe no sikki si tawi be woni e ndedo fedde hara hibe dadi hibe lawol labbangol gol si tawi be ala e den don fedde ma goddo goyno e fedde go hara on don no e lawol majjugol ko no gaddidi do piiji en ara sendo de yoga e tobbe ko wawata en faminde dim piiji wona piiji di islam landima. Tawgol feddeji no duudi hore leydi ndi ma wongol e der fedde. C'est pas l'islam qui te demande ça. E kala kadi wondo e der fedde fiyaake makko na e jungo ma woni ko jungo Allah subhanahu wa ta'ala woni. Siko wonu tun andu islam kanyum wona dum do landima. Anda islam ko goto, diina Allah kan ko gota, Allah ko goto, enen de do mofte nelado e men on ko goto. Ndo non metti famude de wonno buyno yi islam no duudi de wonno ara islam on no duudi hara be dabbito e der on islam don ko fedde honde mari gonga be eto ko hakkille mabbe be wona e den don fedde be dada. C'est normal. Si tawi fedde ne jokkuda den hida hooli ko nen don jogi sawaba, c'est normal, c'est ton choix. Kono min nawna selli ko mari ko mi halane islam landa ki ma fedde. Islam landa ki ma wongol e der fedde. Islam ko landima ko ya wuro e der islam, maya e der islam.
jonno si anga tawi ko wongol e der fedde ko dum do woni islam, ça c'est ton propre choix, mais andu islam landaga si islam no landinoma no wongol e der fedde, Allah wi'e no woni e der fedde kaari, mais jamais de la vie. Bientôt on va commencer, partagez la vidéo, mettez le cœur. Partagez, mettez le cœur. En foppet meden ko e nder adna goto wuruɗen, julɗo e kefere, wonɗo e fedde mo ala e nder fedde, selluɗo e mo sella, jogiiɗo gonga, jogiiɗo fenande, en fop koye nder adna goto wonɗen ko wuruɗe, kono en fof wona faamu goto jogiɗen. Faamugol kadi hunde wotere, Allah subhanahu wa taala koko kafa, mana an julɗo wonɗo e fedde, ma julɗo mo wona e fedde, ma bane adama wonɗo e diina e mo wona e diina, ma kullum dagikum ma harmukum, on foppet moɗon hiɗon kafi ko wiyete kon Allah. Wona fi an ko a julɗo haray ko an tun Allah hertani. Famgo nde toɓɓere ɗo c'est très important, ɗuytay heeno on ka hakkille ma, ɗuytay ɗoygol ngol ka hakkille ma. Allah koko kafa, Allah koko kafa, an e luttuɓe ɓen hiɗon kafi Allah. Diina kan ko fi adnan o foppet makko, ko fi kala ko taga. Diina kan ko fi kala ko taga. De wonno Allah koko kafa, donc haray diina makko kan koko kafa. Kon ɗum addi probléme on ka diina, kon ɗum addi feddeji ka diina. Konde sikkano Allah wona ko kafa, konde sikkano diina kan wona ko kafa, kon tuma feddeji fuɗɗi yaltude. Partagez le live, on va commencer bientôt. Merci Mariam Ba, salamu alaikum. En tori Allah subhanahu wa ta'ala jaba ngen korka men kam. Nafilluji men ɗin e julde nden. Andinan ko wiyete ko horugol no mari baraji mawlanaɗi aduna e akira. Voilà. Partagez le live. Mettez le cœur. Merci à tout le monde, on va commencer. Merci Diallo Youssouf. Jonno e darren fuɗɗoɗen live men on. Ko honɗum waɗi hande julɓe ɓen ma ɓiɓɓe julɓe ɓen sont très faciles à manipuler. Ko honɗum waɗi ha tawi hande ɓiɓɓe julɓe ɓen no woni yimɓe tawɓe ɗaynugolɓe no newi. Si a ndaari bileɓe ɓen, a ndaari baatini, a ndaari politicien dogayɓe fi adunaji laamuji, a taway ko ɓuri en newade, ko ɗaynete, ko ɓuri en newade, ko manipulete, a taway ko ɓiɓɓe julɓe ɓen. Kon ɗum hewtini en ɗon.
no tawa ko hewtini en ɗon enen ɓiɓɓe men ɓen ɓiɓɓe julɓe ɓen ko landoto questioning ko landoto fi aada ko landoto fi diina walantako en fi honɗum ka enen suɓiɗen ɗon ma ka enen hooliɗen ɗon hiɗen faala yo ɓiɓɓe men ɓe holo automatique ɓe jokka automatique bane adama wona noon tagiɗa bane adama ko humpaɗo bane adama ko ɗaɓɓitowo si tawi o ɗanninaka ko ɗum waɗi si paykun no heewi landagol ma an babirawo on telen makko jokkuɗa ko o tawru mako ɓiɗɗo ma on no wawma landade kon ɗum julanta ɓiɗɗo ma on no wawma landade ka aada kon ɗum waɗanta ɗum kon ɗum taranta metelol kon ɗum surranton bane adama kon ɗum lotanton fure kon ɗum waɗanto pay koye fof si tawi hakkille maɓɓe ɗen defaka hunde nde ɓe anda fi mum nden si ɓe yii ɓe heewi landagol mawɓe maɓɓe ɓen kono ko ɓuri heewde mawɓe maɓɓe ɓen haray no habbi yo ɓiɓɓe maɓɓe ɓen jokku automatiquement kala ko tawi kamɓe hiɓe hooli hiɓe gomɗini hiɓe jaɓi tawgol no landade sa yi paypoy no landade ko maande hiɓe hisi e hakkil c'est l'intelligence perdugol non ɗum ɗon tawgol yiya paygoy hande kadi kala ko yowiti ka diina maɓɓe ma kala ko yowiti ka aadaji maɓɓe ɓe acci landagol joni ko jokkugol ɗum ɗon automatiquement ɗum ɗon no tawa e maande ɗanninegol ɗum ɗon no tawa e maande tawgol newoto manipulgol ɓe janngo tawgol newoto yanugol e ko wiyete comme manipulation ha ari en sikki pay koy waɗata ɗum ɗon ɓen no tawa e mandeji needi ka meɗen teɗo yewtere no metti famude hande seeɗa ɓayde humodiri toɓɓe sattuɗe mana no famiren bane adama fof wona baykun tun si tawi himo hisi e hakkil si o yaltiti hunde ma o weeɓitanama hunde nde o yiyali ha hande nde o anda nde wona détail ji mum haray ko humpaɗo andugol ɗum ɗon ko fi honɗum e ko honno gollirta e ko nafore honɗum mari ko ɗum woni science ɗon découvert bane adama ko sabu ɗum ɗo ɗaɓɓiti ha yaltini ko wiyete yiite yaltini découvrir kala ko wonɗa yiwde hande bane adama no gollitira c'est l'intelligence ko ki on ɗon non ko wiyete kon diina ko wiyete kon aada tawɓe ɓen suɓanaki hoore mum yiiɗata yo ɓiɓɓe maɓɓe ɓen kadi suɓo gurdam mum ɗa ko welataɓe ko yo ɓiɓɓe maɓɓe ɓen no ɓe jokkiri non koye ɓen aru jokkira non ko alda e landagol ɗum no konta needi si tawi ko non wonɗa yirde ɓiɓɓe ma ɓen nde wonata ɓe landotako konko hooliɗa ko gonga kamɓe ɓe landotako ma ɓe tefata fi mum balɗum alda on andu soit ko an ɗanniniɓe ma on fof kon ɗannina sa konti ɗum needi andu nin ɗon needi no wawi wonde sombo ɓe wona très facile newi ɗum fiyo goɗɗo go wawɓe manipulde ɗum ɗo na islam jeeya koko adda ka islam sikkugol paykun ne'i kun ko paykun ko landota koko adda ka islam nelaɗo alayhi salatu wasalam ɓe ñallayno jaabade landalji ɓe ñallayno jaabade landalji ko sahabaɓe ɓe naati diina kesum mo kala no e aduna mum o woɓɓe no yalti e cuuɗi laamu woɓɓe no yalti e cuuɗi shirku woɓɓe no yalti e keferan ka
woɓɓe no yalti e jeeno, woɓɓe no yalti e yergol beere, woɓɓe no yalti e bandiyagal trafic ji jani. Donc en fof hiɗen e aduna gooto, kono wona e gurdam goota wonde, wona e famille gooto iwɗe, wona neydi wotiri ne'aɗe, wona hunde wotere hooliɗe, kono noon koye nder aduna gooto wonde. C'est vrai ko Allah gooto woni ko tagi en, ko gooto kadi woni ko nela e men. Donc fottugol meɗen c'est pas important, en fottata aduna ɗaɓɓugol ɗum kadi ko feetere. Mais noon goonga kan no andite hara naaɓi gomiɗa e nder fedde, hiɗa yiya goonga kan andita. si tawi ɓiɓɓe mum ɓen tawaka e ɓiɓɓe humpaaɓe landotoɓe sikkitotoɓe tefayɓe ande ɓiɓɓe mum ɓen tawama ko ɓuri e jaasude ka aduna ɗo, e kala kadi kaɓe yaari e nder aduna on ɓe wonnayi poubelle aduna newiɓe manipuleteɓe ɗayneteɓe mana paykungo e woni landotoɗo. Ndaaro hande ka wonɗen ɗo, si tawi a fuɗɗike yewde goɗɗum ko yowiti e diina, ko tawata wona ko wowa nanede, amma ɓe wiye ko a dajjal, ma ɓe wiye ko a khariji, ma ɓe inne koye nde fedde ɗo jeeɗa, parce que les gens sont plombés. Wona hunde nde ɓe wowti questionnugol imanu ma on, landagol koko holɗa ɗo, questionnugol landagol o Allah mo wonɗa rewde. Si tawi ko Allah ɗo tagi leydi e kam, landagol siko ni duwa wurirede, ɗum ko kesu. Donc si tawi a ɓiɗɗo ma on siɗa o heɓi setta hakkunde ɗon e 10 ans, ko o tawduma e mum kon o sustama landade, bal ko yo jokke tun wa dammol andu ha ɗannenimo ma on fof kon ɗannina, kono ka yiiɗa mo landade ko honɗum turantoɗa ɓantoɗa, konno wiyanta Allahu akbar, ko a wi ko Allah tagi honto Allah joni, a wi yumma ma e bemma mayi ko honto ɓe woni. C'est très important, c'est l'intelligence humaine, ko ɗum waɗata recherche. On gindingani ndi woni haal ndi woni gollitirde ɗon ko ɗum créé téléphone, avion, découvrir jandi yiite, kala ko yiyata découverte ka aduna ɗo c'est le cerveau ko kumparti ɗum ɗon. Sa éthique ha a ronkimo jabade ɗin landarji, a jokkintini bante ma a fankinimo ma a andinimo na ko duwa landede, o ne'oto ne'ande dammol, mekkindem easy to manipulate. A waɗimo neɗɗo newaniɗo mbile, o newanto mbileɓe ɓe, par ce que mbile ce sont des manipulateurs. Mbile no heewi e moccoɓe, nda wawma inde 95% ko yiyata no mocca ko mbile. Mbile na goɗɗum go c'est un menteur quoi, kala mo nanɗa no haala ko wirni c'est un menteur. Baatini ko mbile. Politicien mbileɓe no heewi e politicien, les religieux naaɓe fof mbile no heewi e maɓɓe, pasteur mbile no heewi e maɓɓe, o lamɓe ko wiyete lamɓe musidal ko ɓuri hewde mbile no heewi e maɓɓe, c'est-à-dire des manipulateurs. Mbilejo c'est un manipulateur. Mbile na ko mijotoɗa kon wona joni o ƴettay ɗum ɗo o wayla ɗum ɗon, c'est pas, c'est un manipulateur. Waylo fenande o weɓitanande goonga, o jatte ko marɗa kon e inde nawnare, inde politique, e inde ɗum e inde ɗum. Ce sont des vrais manipulateurs. Ko hombo noon ɓe hendoto, ɓe hendi ke woɓɓen ɓiɓɓe ne'aɓe ndi neydi wota lando. Na ɗum mbilejo sa posanimo question o ɗiɗo e tato o inne anja yaw, sa posanimo question ji ɗiɗi tati konno andirɗa, tu as utilisé quelle science anda ɗum? Bo Allah inni goto anda ko wirni, haalugol ko waɗata ila janngo nawri yeeso, haalugol piiji gono ton koko wirni, kono bon ɓuti à lever cette science.
question ji gono ton so inni jono no jinna on to ngi woni no sida jogi gite didi mida jogi didi ko no woni rangi da yidu mi ala yude parce que nelaado alayhi salatu wassalam halnan do hunde wotere nelaado alayhi salatu wassalam be yirali gite mabbe den jinna wil e tagu maggiyo anko honno yirtan le prophète n'a jamais vu les génies dans leur créature ko wahyon adda ko humpitabe ko Allah humpiti nelaado wodi e jinnaaji jentidi ma il n'a pas vu les génies. Il n'a pas vu les génies. Le prophète n'a pas vu les génies. Ça, je vous le dis. Ko be humpitaɓe e nder wayon woodi e jinnaji jentiɗi ɓe ɗi ƴetti message on ɗi naɓi. Mais le prophète n'a jamais vu les génies dans leur créature. Kono an yirtaɗo annabi Sulaiman alayhi salatu wassalam on no hino jinnaji ɗin ko golliti sabu du'a mo waɗi o inni Allah okkumo laamu ngo okkale hay e goto o laamu adna o fa pet makko ko feeñi e kene ko woni suuɗade ko sabu ɗum ɗon Allah jonnirimo ɗen doole. Sinon notre prophète alayhi salatu wassalam Muhammad n'a pas vu les génies dans leur propre créature. Kala wiɗoma yi jinna wi dans sa propre créature c'est un menteur. Parce qu'on ne questionne pas. En landota ko parce que nedinane way kala ko goddo haali fi accept. Kala ko bilejo haali tu accept. Kala ko ndurejo haali tu accept. Kala ko batinijo haali la personne accept. Kala ko politicien jo haali il accept. Kala ko immojo makko faalaɗo mo jamfade haali il accept. Merci Al-Ghashim Binta Yaya Bari. Donc en wattana yilay ɗum ɗo islam men on ko dina wota. Il a fait no Adam alayhi salatu wassalam ha fewndo men hande islam men on ko goto pet. Donc yi'ugol musidɓe julɓe ɓen hande no senditi no yehi feddeji ça n'a rien à voir avec l'islam hein. Ɗum ɗon ko faaleji men ɗin ça n'a rien à voir avec l'islam. Sikkugo kadi an a julɗo joni voilà tarikaji probléme ji ko feƴƴi hakkunde sahabaɓe y avait des divergences angal pottal haray mo kala yaadi e diina mum non. Kala kam buuɗi woni e kala kam laamateri woni guere iwataɗo. Ce sont des humains comme yimɓe. Il n'y avait pas de problème entre ɓe nayo ɓe nanto, entre Aboubakar, Oumar, Ousmane et Ali. Il n'y avait pas de problème entre eux. Quand enen sikkata il y avait des problèmes entre eux, il n'y avait aucun problème entre eux. Wata sikku goto kala e mun no jogino diina mum non, diina kanko goto. Je répète, kala kam buuɗi naati e ka laamu naati, la corruption va rentrer. La corruption va rentrer. Ça n'a rien à voir avec l'islam. E kala kadi ko nanata ɓe haala ɗo fi khariji ko yaltuɓe diina ko heferɓe ɓe natoyade, tout ça c'est des mensonges. Je vais vous expliquer ça aujourd'hui. C'est des purs mensonges. Goɗɗo wiyata julɗo wiɗo la ilaha illallah khariji ko pénal, c'est purement politique. ɗo e hewde nden ɗon toɓɓere on va prendre cette partie. ƴetten ko wiyete kon diina ma ko wiyete kon aada no wona toxique.
ko wiyete kon diina e ko wiyete kon aada no wona toxic no wona ko soɓi e jungo ma no tawa e muɗum ko adde yewde ɗo jogoɗa diina tawka diina ma kan suusata landede jogoɗa aada tawa an aada mo jogiɗa on suusata landede Allah dandu ɓikku rewde ley koyɗen c'est très dangereux donc an diina ma kan woni diina toxique aada ma on woni aada toxique parce que un être humain doit se réinventer à tout temps bana adama no duwa wurnutude hoore mum dara hoore mum e darorgal heefa hoore mum itta ko tawata yadata e sa e makko ma ka gurdam makko ma ka diina makko si tawi non ko ma kon susata landede susata ɗum j'encourage tout le monde à étudier le Coran fi yon wawu jabade landarji ɓiɓɓe mum c'est très important hara so winnima honto Allah woni naya wi himo ka kammu hattaɗo haaji Allah o ala e ngu kammu ngu o tagi himo wodano atto tagude ngu kammu himo ka o wonno ton atto tagude kammu ko lo'ingol Allah no Allah hatta ñuna suudu ka o wala jon noon islam men on ko honɗum woni golle makko en réalité si islam on ari tawi maka niwre ko yo islam on aru tawe ka nder niwre ton ƴette ka nder niwre adde ka ndaygu c'est ça l'islam mi fillito islam mo Allah addi o aray woni o tawe ka nder niwre o jogoma jungo ngon si a jaɓi yaadon ka ndaygu c'est ça l'islam amma l'islam toxique l'islam ɗanninowo yimɓe c'est pas comme ça ko ya siɗa ka niwre ko ya waɗu fek hiɗa ka ndaygu siɗa hiɗa ka niwre ko ya waɗu fek kaka ndaygu wonɗa mi expliquenan ɗo kono andirta ɗum ɗo ko toxique ko tuma tawi diina ka jogiɗa kan hika waddema pression ma diina kan ka waɗa yimɓe pression ka ɓittina yimɓe ɓen fi yo yimɓe ɓen feeñu kaka ndayguɓe woni kaka ndayguɓe woni ɓe fanka sunoji maɓɓe ɗi ɓe fanka moneji maɓɓe ɗi ɓe fanka majjereji maɓɓe ɗi ça c'est pas l'islam l'islam c'est pas ça l'islam ala problème tawgol hiɗa ka nder niwre islam ko mari problème ko si tawi a jaɓali iwgol ka niwre ara ka ndaygo islam ɗaɓɓama ya woni ka ndaygo l'essentiel est que si islam o ari tawima ka niwre ko ya jaɓu déplace gol an e probléme ji maɗi aron ka ndaygo par ce que ndaygo ngun waray probléme ji ɗi ko wiyete diina islam hisɗo on ko on supportay ɗoma on jaɓay ɗoma sendadogol e maɗa ka nder niwre hara o ɗanninali musendi made siko drogue wonma tampinde a yewtida e makko fi drogue fi crack siko e nguya wonɗa ka nder niwre a yewtida e wonɗo noddudema siko e jeeno wonɗa e mum hatta yewta siko e corruption hatta yewta on tuma noon islam invité hiɗa wawi feññinde bone wonɗo e ma o ma bone mo wonɗa e mum o manan hewtaka suuɗa fiya won fekka hiɗa ka ndaygo hara ala ka ndaygo wono ɗo joni ƴetten hiɗa nawni goɗɗo ko docteur jo islam on kañum no accepte arugol tawa hay ka suudu yiya suudu ka wonɗa ɗo yiya museedi wondi e ma ndi andine renne tara hiɗa wawi iwde ɗo yaha e suudu ko mais islam wona ɗe hollede on sege siɗa nawni ka nawnɗa ɗo a wata wonde ɗo
ko ya iwka nawnɗa ɗon darorɗa waade selluɗo força haysa watta darade darorɗa waade selluɗo ñencoɗa yaha ka selluɓe ɓe gonɗon daroɗa hakkunde maɓɓe ɗon ɓe ñawde ɗon c'est pas comme ça nano so tawi ko noon dina ma kam mijur c'est toxique islam no wawma acceptude dans n'importe quelle situation o ƴette ɗon noon o yaltine ka niwre o adde ka ndaygu c'est à dire islam on wona yo ara o tawe ka ndaygu o ɓeydane ndaygu na ɗum islam landima islam on ko landima ko ya déplace an islam on déplace ɗo ka niwre aɗon ka ndaygu ella ala ka wonata ka niwre ella on ko luttugol e niwre nde hiɗa wawi wonde ka niwre an e musidiji ma islam on ala probléme tawugol ma ka niwre ɗon andine ndi musidi ma ɗo yaltugol ma ara ka ndaygu ɗo a dikki si tawi na noon islam ma on wayi andu hiɗa mari ko wiyete kon toxique. Partagez la vidéo, mettez les cœurs. L'autre maintenant c'est un peu profond. Partagez, mettez les cœurs. Donc araye kala mo famirali ni islam ko ɗum yiyata julɗon haɗano jindude hoore leydi ndin ko wakkili wo woni etade o kono hara mo yi hoore makko himo yi hoore makko wa bonɗo ko laaɓi jelu ndaruɗa hoore ma hiitiɗa yiɗa ka nder yiite ko laaɓi jelu yiiɗa hoore ma waate bonɗo c'est parce que il ne wodi ko holinaɗa l'islam ne peut pas t'accepter ne wodi ko holinoɗa islam on watama jaɓude o alhaali ɗo ko be waɗa fek si islam on jaɓe c'est pas vrai c'est pas vrai si a seppi hiɗa arde allah dogay ara e ma allah ko noon waɗi sa miiji ke fi allah nde wotere o miijoto fima laaɓi guluje mais c'est lui qui t'a créé yigol saayi be wasina hiɗa waɗi ko boni ma hiɗa e nder probléme mo a yaltata ma a natoya joni yiite guilty conscience c'est à dire an hiɗa e bone tun ka conscience ma ko a neɗɗo bonɗo hiɗa duwa letteje hiɗa foddi e lette ɗum ɗo ko mande laaɓunde hiɗa jogii diina toxique si wona ɗum yoni ka anda taguɗo ma on boneji ma ɗin hecca yurmede makko ne hiɗa wawi tuubude ruttoɗa hiɗa wawi fuɗɗade ko moƴƴi ila ka bimbiɗo kala moƴƴere nde golluɗa no wawma effansade bi isinillahi boneji ɗi waɗɗa mais si tawi ɗum ɗo fof yonalima haka wonɗa ɗo ɗa yiyitade ko a bonɗo saabu golleji ɗi waɗɗa ma piiji espérance ɗi rewɗa e mum hay ɓawto a etade fi yo moƴƴu wattan yiila lasi julde ba elaji so wattan yiila si tawi wona toxicité woni e ma si tawi ila payku yagal maɗa wona a ɗanninaɗo parce que ka paygu yagal ma si a landike mawɗo ma on ko honɗum woni fi allah est ce que allah ko gonga ma landalji ma ɗin tawi yadale dina ka ma yadale aadaji maɓɓe ni ko honɗum tarantongol metal ko honɗum surrantongol metal ko honɗum hattam jooɗo ka wowru ko honɗum hattam jooɗo ka ɓorgol ko honɗum hatta ko honɗum mi waylitanta paɗal sino ɗuma si tawi ɗi landalji ma ɗi jabaka ɓe goto jabaki landalji ma ɗin andu a woni arsike mbile a woni arsike baatino a woni arsike moccoɓe fenoɓe a woni arsike politicien bandi ka hoore leydi ɗo fi honɗum a wonay woni neɗɗo newaniɗo ɗaynego ndaaro yimɓe ɓe wela ɗaynde ɓen ko yimɓe landotoɓe question ji ko honɗum waɗi si juge procureur police gendarme ɓe landoto question ji c'est pour faire sortir la vérité ko hatta
ɓe ka diinaji wono ka lieu de culte ji landal ji ɗuuɗa kala ka tawɗa landal ji ɗuuɗa faites attention parce que c'est en répondant des questions que ça va être clair. Cela ɗo yawya yaɗon woɓɓe nakoɓe Allah et puis ça marche. Ñande Firawna wino ko kanko wonno Allah goɗɗo arno konki bafal ngal anduɗomo monaniɗo arno konki bafal o landi ko hombo wenni mais attention Allah anda ko hombo konki bafal parce que kanko ngande makko nde ɗananoki. Ñande Firawna wino ko kanko woni Allah parce que tawi landotoɗo mo question ala hande kadi e laamateri makko nde kala ko Firawna wi ko ɗum waɗete wono wayirɗe ni hande ko yeeso ɓemmaaki koye leydi kaari iwre ko ceerno kaari maaki et puis tout le monde se jette dedans ko honto ɗum fokkiti yawyay ha o tigi si tawi hay gooto ala kala ko o maaki hay gooto ala ko wi'a mo ko contredisam automatiquement anana ñande go woni Allah o woni tahudu reweteɗo ko nde wonno Firawna tawi hande kadi hoore laamatiri makko ndi kala yamirore kala décision mo ƴetti dartotoɗo on décision ala ko nden ñande o wi hoore makko ana rabbukumul ala ko min woni Allah mon on towɗo c'est toujours comme ça. Partagez, merci Oumou Diallo, merci Mamadou Sarafou Diallo, c'est un peu difficile. E wi diina Allah laaɓuka kan ka ala probléme tawgol ko a yarowo ko a jeenowo ko a fiimowo ko a bandi ko a ñaamowo riba ko a heɓuɗo fattu ko a corrupteur diina kan ala probléme en ko honto ka mari probléme ko tuma ka ari e ma e nden niwre ka ara ka tawe ka nder niwre ka jentoma ka accepta réalité ma ka inna o mañ hino ndaygu ngunɗa hino lekki makinɗa sa salike iwde non ka niwre ɗon ara ka ndaygu ko on tuma non heɓata conflit entre toi et la religion nan dina ala problème amma non dina copie kanka hika mari problème ha entre toi et comment dirais-je l'obscurité ko Allah tagi ko boni ko kanko tagi niwre nden ko niwre nden watti tagude o yaltini ɗon daygu ko niwre nden jibini daygu ko ɗum waɗi banadama fof ko majjere nden attorta si o yiya daygu ngu donc islam n'a aucun problème wongol ma ka niwre ko ɗum waɗi islam on ko ari c'est précisé ko yaltingol ma ka niwre ila nour atte ka nday problème on fof ko si tawi l'islam o weɓitanima andi o drogue ɗo bonna hakkille maɗe andi o drogue ɗo pardon o drogue ɗo bonna e famille ma on bonna e jawdi ma ndi bonna e golle maɗe andi nde beere nde bonna e hakkille maɗe nde bonna e heyre ma nde andi o angal juulugol waɗete keefeero waɗete ɗum ɗo waɗete donc une fois l'islam ara ha tawe kala ka wonɗa mais si a salike noon jokkude islam ara ka ndaygu islam accete ɗon kañum yahna woɓɓe goo kadi wonɓe e niwre kono noon religieux toxicité kañum ko woni golle mum ɗen sa yi no waywa positivité toxique positivité ko ɓittingol yimɓe ɓen fiyoɓe nandintino e wonɓe e ndaygu ɓittingol yimɓe ɓen fiyoɓe nandintino e wongol e ndaygu ɓittine fiya nandintino e wonguɗo e ndaygu c'est à dire siɗa mari anxiété ko ya moɗu siɗa mari jikku bonɗo ko ya moɗu ko ya suuɗo ɗo siɗa mari mone ko ya suuɗo ɗo siɗa mari ko a famali ka nder diina ko ya moɗu fankaɗo ça c'est pas l'islam vrai islam on sendoday e ma e nden beere nde wonɗa yarde yewtida e ma sendoda e ma e on guyama wonɗa wadde yewtida e ma même si te dans le ghetto
sendoda e ma e on mafia mo wonda e mum wawa yewtude wawa landade wawa subade kalimatu shahada wawa subade wawa feññinde musendeji maade wawa yewtude traumatisme rewɗo hoorema ko fi honɗum hiɗa jeenude ko fi honɗum hiɗa yarde beere ko honɗum naaduma e mum hiɗa wawi sendodade islam islam kadi andine wona antun rewi e mum si islam on andine hiɗa wawi yaltude mo réinventan gurna manɗa wonta keso ka hoore leydi ɗo partagez la vidéo, mettez les cœurs. Donc, wota yi hoore ma tous les jours nyande o nyande an fima lanni. Allah yiɗa taƴa toon. Wota yi hoore ma an nyande o nyande ko ka yite fokkutuɗa. Wota yi hoore ma ko tawaygol e fedde woni daɗugol. C'est pas l'islam. Sikkugol simi tawama e nde ɗo fedde. Mi daɗi, c'est pas l'islam. Islam, c'est un combat de tous les jours. Nyande wo nyande ko ya darto hoore ma accita goɗɗum ko boni fuɗɗoɗa goɗɗum ko moƴƴi nyande wo nyande ɗa wawi gagnade nyande o nyande ɗa wawi perdu a tout moment ɗa wawi mortade imanu no ɓeydo no ɗuyto wona wonugol e nder fedde holli a daɗi minni on fedde na islam ne to demande même pas ya woni e nder fedde ko ya wuuru e nder islam ma e nder islam ko islam nan walla wonɗo e nder fedde no moƴƴi walla kadi wonɗo e nder fedde moƴƴa fedde ça veut tout simplement dire c'est un groupe qui ont les mêmes pensées jogiiɓe miijoji wuurde ça n'a rien à voir avec la religion merci jonnon ƴetten koko nanton hiɓe inna khawarij merci Camara Mamadou Wuri dit je vais bien comprendre que les terroristes qui endeuillent des milliers de familles à travers le monde sous prétexte au nom de l'islam tel que maintenant ici on ne parle pas du terrorisme On a des vidéos sur ça, mais les meilleures vidéos du Boyou TV, on ne parle pas sur ça. Donc, il y a des gens addi lurral hakkunde julɓe ɓen ha iɗa nana ɓe haala fi khawarij e ko honno ɗum transformera hande ha waɗa goɗɗum ngo ko yimɓe ɓen wata cifade fi mum koko mi wi on kon kala ka jawdi naati ma ka laamu naati fitina e probléme no ɗon on fitina e probléme arowo ɗon si tawi a dogimo a salike mo zerude ko kanko ñamay ma ko ɗum heɓno julɓe ɓe fewdo nelaɗo alayhi salatu wassalam honkodirde makka goto ala no haalde ko kañum jeeyi islam goto ala no haalde ɗum ko hombo lontoto nelaɗo personne parce que quoi parce que welano poste ji ala ko sende jawdi ala ko sende fewdo nelaɗo alayhi salatu wassalam ɗaɓɓitete makka yoɓe ware harɗa nande inde feddeji a nanno inde fedde fewdo ɓe dogi ɓe ari madina hari ɗo nande inde fedde parce que c'était sous hari ɗan nande ko menen jeeyi islam non pourquoi parce que jawdi ala ton laamu poste ala ko sende nelaɗo alayhi salatu wassalam ɓe faati ɓaawo fatagol maɓɓe islam heɓi doole moƴƴan islam ɗannini royaume ji marnoɗi doole wano Rome e ko nanditi en lamateriji no woduno
argol islam nundal islam labegol islam gol bonni lamateriji mabbe di dole islam de munciti lamateriji mabbe di ko hombe wadi on guerre c'était les jeunes ko sukabe tum wadi on combat presque hein ça n'a pas été géré sukabe géraka khalifa ben gérali sukabe be on va te dire la vérité ko dum addi on explosion kala ko nanta hande ben na khawariji ko fenande il connaît rien dedans ils connaissent rien dedans c'était de l'injustice pure et simple l'injustice envers les jeunes bébé on vit des khawarij donc faites des dialatons. Il n'y avait pas un problème entre Ali et les autres. Il n'y avait pas de problème. C'est des mots, pas au fata qu'on est là, bien sûr. Woduno arbe wi ka kander suudu ne la doit luttude. La religion c'est pas ça. La religion c'est pas ça. Dina kan holli automatiquement ko hombo doit hikkade yeso julbe be c'est comme li o imam ko ndo yide c'est comme ça ko honno imamujo joddinirte ko honno imamujo doit joddinirte donc si le prophète n'est pas là imamujo c'est lui qui doit gérer ko honno imamujo doit joddinirte non donc rabbi ngo yewtere mais ngala do sabotugol hay goto ma sabotugol fedda hay wotere on veut éclaircir quelque chose nela do fati alayhi salatu wassalam pour eux nela do acciali ko hombo duwamo lontade ana golle nela do no golle nela do ko yottingol nelangal hangal tim amma fiya keji ngurunda meden kombo duwa hikkanade yeso ko ene gerata dum mi fillito golle nelabe ben wona ko hombo duwabe lontade c'est pas leur travail golle mabbe den ko yottingol nelanga yottinangal ha laaba banga fensita ha timma c'est fini si du lanni si tawi hakkundeji mede ko enen duwa ndarde ko hombo duwa hikkade yeso kono imamujo joddinirte ils ont préféré Boubacar be ndare be tay ko kanko bure handude e amiriyagal ngal ko don opposition jiri fuddi tay islam fuddi ke wadde hon dum fuddi ke welude jawdi hebi ke dole hebi ke be gouverneuraji sende mo kala fuddi wide ko kanyum foddimo atto dum do jamais de la vie parce que hari no sofi e kadi wota holo wota jabu holagol ayaje no itta ka der Qur'an c'est pas vrai ta jabu holagol sa holi ke dum c'est que aray antiri a holake Allah subhanahu wa ta'ala ko wi don o accirali goddo renugol Qur'ana ko kanko woni rende Qur'an sa haali dum kadi haray a wi sahaba be nundali parce que aya Qur'ana cippino de fo woduno hunjibe de aya Qur'ana cippide de fo woduno hunjibe de e ko honno ben don fo wawata fankirde den ayaje de itte nder to cekara be nunda sa haali dum kadi Qur'ana wodi ayaje mana sinela do fatike ko sahabajo go duwa lontade ngal don aya wal ittama sa holike dum cekawi duwa do lontade on kankadi konno jabiri gebal makko ngal yetta si goddo jonnatama do joni laamu daroda ngul laamu ya o mo halay c'est pas vrai ura non no cippure nelaado non ko non jogorde mo ha hande no wawa non haraka firoji den certifiam mais jogo ka hakkille ma hunde duwita ka Qur'ana
wawuɗo wadde ɗum kadi ala eɓɓowo kadi yiɗa eɓɓa mais wawuɗo marchinde ɗum ala par ce que o nayi jungo men woni nayi jungo men woni donc ɓaynelaɗo fatike ko sukaɓe ɓen waɗi kala ko waɗete lontinaɓe ɓen amirɓe ɓen Saydna Bakar Saydna Umar Ousmane probléme ji ɗin fuɗɗi Ali o wonno juge fewndo Umar ɗum no holli y avait pas de problème entre eux fewndo Umar Ali était un juge fewndo Saydna Bakar il occupait des fonctions ɓay Saydna Ousmane ari qu'est ce qu'il a fait tay gouverneur ɓe ɓen fop gouverneur ɓe julɓe ɓen fof ko musidɗo musidɓe makko wako woɗɗen yiide ko hande tay presque 99% des gouverneurs ko musidɓe makko sukaɓe islam ɓen considére ɗum ɗo comme tooñe par ce que nelaɗo kañum wona no gollira en kanko o considére kanko amir on o considére kanko waɗugol ɗum ɗon ko évitugol fitina c'est à dire ƴettugol ɓe andi ƴettugol ɓe hooli jonna laamatiriɗi voilà où se trouve les problèmes dartiɓe ɗum ɗo ɓe non yimɓe ɓen hande ko ɗum ɗo wiyata hawariji penale fus toña ko haɓete ɗum ha ñande yawmal qiyama kala toñuɗo no wayi wo no wayi o haɓete kala toñuɗo no wayi wo no wayi si a toñi a créé probléme ka lamateri ma je répète si a laami ke a nunɗali ça va exploser si a laami ke ɗum on cherche pas savoir tu es qui andi ɗo ils vont vous raconter l'histoire ko yimɓe murti ka nder diina ko hawarije ɓe yalti ka nder diina ɓe ari ɓe wari Boun Anfan mais ɓe haalta ko no Ousmane Boun Anfan waɗi ils ne vont jamais te dire qu'est-ce qu'il a fait wako fewndi ɗon kon hande yiya pay kon e bemmum no haɓi ɓe ara ɓe nanga pay kon kumɓe piya ɓe ils ne vont jamais parler qu'est-ce que le vieux a fait ka ɗum ɗo natuno ka islam hino ko bonni islam ko les musulmans se sont divisés un groupe a assassiné Ousmane Boun Anfan c'est à cause de ça il a été assassiné parce que gouverneur aji ɗin fop musidɓe makko kanko wo omo huli fitina ta fitna natu kadi ɓawa o fatade tawi ko Ali doit lamade wona Ali haɓi Ousmane Boun Anfan groupe arɗo wari Ousmane Boun Anfan on n'est pas connu mais c'est des frustrés mais il y avait des groupes cachés dans l'islam qui soutenaient que c'est Ali qui devait remplacer le prophète. Il y avait des groupes qui soutenaient Ali qui devait remplacer le prophète parce que quand bébé holi anna bakun kankandere suudu nelaɗo doit luttude. Mais le groupe qui a assassiné Ali n'est pas connu. Ce sont des vrais frustrés. Dariɓe darni islam o dariɓe yehi haɓi royaume ji yejjitama fimo gouverneur aji ɗin sendama e nder suudu julɓe ɓe senditi waɗi pecce groupaji ça n'a rien à voir avec l'islam. C'est des intérêts politiques et économiques, ça n'a rien à voir avec l'islam. Et il n'y avait pas de problème entre Oumar, Ousmane et Boubacar. Il n'y avait pas de problème entre eux. C'était Baye Boubacar Woni Lando, Oumar Arno Wad Moupaya. Loyauté. Pardon, Ali, il faut que Arno. Baye Oumar Etti, il faut que Arno. Quand on problème Woni, il n'y a pas de problème. Donc, tobere dimere nden
ɓay Ali warama andi si Aden Joma warama il faut de la vengeance. C'est là-bas maintenant le Mawiya a décidé de venger Ousmane Boun Affan. Kanko mo considéré warɓe Ousmane ɓe ko toñoɓe ɓe wari Amirul Mu'minin. Woɓɓe sonnaɓe nelaɗo wontidi e Mawiya. Ça c'est la vraie histoire que je vous explique ici. On tuma noon ɓay Ousmane feƴƴini tayle be Ali Lamo, c'est-à-dire na wonde ko groupe warɗo Ousmane o ƴetti Ali joɗɗini, c'est lui ka imam mako, tout est calculé. No joɗɗinirte ni imam ko ni lamɓe ɓen joɗɗinirte. Tawi ko kanko foddi e muɗum, wona kanko foddi e muɗum de ɓay ko yimɓe makko ɓe wari Ali, non, il était contre. Mais tawi hewti ko kanko dowa wonde amir. O woni amir, Ali woni amir, o dogi ɓawo wonde lanɗo, o dogi o iwi Madina, o yehi Irak, Koufa. Il fallait pas faire ça. On fuit pas les problèmes. O landa konno iwanɗa Madina, fitina miɗa huuli ko julɓe ɓen senditi ko. O change palais on, capitale politique on, automatiquement qui était Madine, ɓe yaari Koufa. Ça c'est dans l'Irak. Problème on tiiɗi ka tarika ɓenni joni ɓe règle problème on entre les différents groupes, c'est-à-dire groupe wonanɗo Ousmane Boun Affan on, les Mawiya et quelques femmes de prophète e nandolla meɗen, e wonanɓe Ali ɓen e groupe muɗum, mais ɓe yejjiti ya un groupe qui est frustré. Ɓe itti ñawowo ka ɓeɗo, ɓe itti ñawowo ka ɓen inni ñett. Kamɓe si tawi probléme yani hakkunde julɓe ɓe, probléme o ruttetake ka Qur'ana e nelaɗo on ɓe ala e mum. Wigol wono politique lagine ɗo ittayɗa ade goto, ittaɗa ade goto, ara waɗa accord o ɓe inni ɓe ala e mum. Ɓe inni kamɓe si tawi ñawore waɗay ɓe yiltitoto ka Qur'ana e ka nelaɗo. Julɓe heɓata ko fenade, julɓe no haɓa, gomɗinɓe no haɓa. Julɓe no haɓa, kala wiɗoma julɓe heɓata ko fena, julɓe no haɓa ƴetta pinka waridira, ça se fait. En fottata aduna. Mais le seul problème, si ɓe haɓi ko on ɗum julɓe luttuɓe ɓe landa, ko argol moƴƴintina hakkunde maɓɓe. Si ɓe moƴƴintini hakkunde maɓɓe, si goɗɗo go jaggiti groupe go e julɓe jaggi, julɓe ɓen fof koye wonde groupe toñaɗon haɓa oya. Mais holla wonaɓe haɓede ɗon ɓen ko hawariji ko heferɓe, non. Si goɗɗo wi la ilaha illallah na kefer naatoy go yiite mal janna, c'est pas ton business. Ko ɗum waɗi Ali haɓunoɓe, Ali il les a combattus. ɓay Ali e maɓɓe haɓi woɗi no sayimbinaɓe ɓenɓe ɓe woni wiide hawari, ɓe wino Ali groupe makko wino Ali joni noon ɓeɗo warama, woɓɓe go nanngama, yomin maccinɗinɓe no wasimen haɓiti e heefere. Ali ni la ko julɓe, ko julɓe murtuɓe min mi considéré kono na heferɓe, a wataɓe jogade maccuɓe. Ko honno hande ka faamuji meɗen kala ka wiya hawarije iɗen konti ɓe heferɓe, konto on faamu yu mo murti e ley lamateri o yalti dina, mo murti e ley lamateri, mo murti e ley koyɗe mawɓe o yalti dina, o natoyta aljanna, o yoyta nelaɗo, o tefantake. Mais tout ça c'est des mensonges. Si laamu woni laamu toñowo, c'est-à-dire wona yimɓe ɓe on murte ko ɓeɓe murta. Si laamu woni toño ko ɗum en cause et effet. Si laamu woni toñowo, automatiquement ko toñe ɗen murtinta yimɓe ɓe, wona yimɓe ɓe on murtude, ko toñe ɗen woni battani muɗum ko murtugo. Ça n'a rien à voir avec l'islam. Hiɓe o tigi si murti e ley koyɗe laamate lamɓe ɓen imo inne julɗo murtuɗo, mais o wiyetake hefer. Jamais de la vie a wata heferɗinde julɗo, c'est vilain. Ko no murtinimo, ko no murtinimo, ko toñe ɗen murtinimo.
Imaginez cette partie. Sukabe utiliser combattre hendo chay commando chay lanca lamateri lando julbe be jetta musibe mun tuwa da gouverneur. Et donc vous pensez que cela va rester ça, sans faire descendre le sang? Mais innali do c'est normal ya murtu ele lando, je ne t'ai pas dit ça. Kono juldo murtugol ele nando an sikka o woni kefer, c'est toi qui es malade. Kum parti undo mi anda famike no heewi hande ka nanata be hala fi khawarij o heferbe be nato ya yite jahannama patati patata be yoyta hendu ta. C'est vous qui le dites. Ko wiyete ko paradis ala e jungo goto, ko wiyete ko jahannama ala e jungo goto. Mais fodde toñe no gollitirede wona sombo lanca kodoli murtina leydi. Ɗum sikke o ala siɗa faala non hara ko an woni honɗum e honɗum. Hayka hakkunde ma e famille ma siɗa toñude ɓengure ma nde ñande go ɓe murta, ñande go ɓiɗɗo ma on o bootete terre à terre. Ɓisanɗo joni ɗa toñude ɓiɓɓe yeeso ɓiɓɓe ma ɓe ñandu ñande yiɗa piya nene maɓɓe ɓe taw ko yore fenade hiɗa ƴetta geɓalji maɓɓe sendita nokku. Mais ils vont te botter un jour clair et net. Wona kamɓe créé problème, c'est toi qui a créé le problème. Donc kala ko nanɗon hakkunde Ali, Boubacar, Oumar, Ousmane Boun Anfan ko ɓuri hewde konko penal. Il n'y avait aucun problème entre eux. Si problème no hakkunde maɓɓe num Ali jaɓatano lamateri Boubacar ni o yalta en o yaha o créé ko makko kon feere. Mais il était loyal. O jaɓatano lamateri Oumar ni fewno Oumar il a été juge. O jaɓatano lamateri Ousmane Boun Anfan. ɓeeɗo fof o golli e nder lamateriji ma haut cadre. Voilà. Donc islam on ko o goto bet kala wonɗoma haalande fi feddeji, je te dis tout simplement c'est lié à des intérêts. Kala ka jawdi yalti, kala ka laamu yalti ta lando si ƴiƴan hibbay ndi hibbay ma biire ko ɗum addata ƴiƴan ɗan hibbe ko tooñe ɗen donc kala ka nanda wenna hawariji no natirni no yaltirni piiro waɗgo ngo hakkunde Ali, groupe Ali on e groupe mo ɓe wiyata on hawarij woodi no maayiɓe côté ɓe woni wiide hawarij, cette jeunesse musulman ɓay woodi maayiɓe maɓɓe, woodi no nangaɓe maɓɓe. Andi le ka hakkunde julɗo eɓe wona julɓe si piiri sariyaji no woodi, mais ɗi rewnaka e hoore maɓɓe fi won ɗum Ali inni non wonaɓe heferɓe. Mais est ce que ɗum no considéra hande bonnali lamateri julɓe ɓen ka hoore leydi ɗo sonaɗo sikkugol julɗo ala droit murtugol e ley koyɗe lanɗo. Non, si lanɗo on murti ko hatta julɗo on murta. Way julɗo on murtugol e ley koyɗe lanɗo mo murtali là on comprend. Mais si lanɗo lanni murtude ko sendete ko sendetake geɓalji yimɓe ɓen ɓe hendotako, tu penses à quoi? Ko hombo woni jiibude leyɗele ɗen, ko wonɓe toñude ɓe woni jiibude leyɗele ɗen. Sikke ala ko kafa kon si sendama deƴƴe, ko kafa kon si sendaka sonkay. Joni acca ronkuɗo sendude on yahana sonkuɓe ɓe. Mais est-ce que ça va changer? Que ça ne changera jamais. Kala sikkuɗo ma no wawi ñawdude probléme sabu hulɓingol yimɓe, sabu kalifigol yimɓe inde, kala inde nde si te fatigue parce que ko toñe ɗen addata fitinam, ko fitinaji ɗin addata guerreji ɗin e waradira. Donc solution o fof c'est d'arrêter l'injustice. Ko solution o fof no a falaka galle ma yo sonko accu toñe,
afala ka kalle lama teri ma suko accu ton accu yettugol poste di gouverneur wada dum affaire der suudu der famille accu yettugol dina wada dum der suudu der famille non c'est que quoi on crée des problèmes. L'islam n'a aucun problème. Allah ko goto nelaɗo on ko goto fitinaji ɗin fuɗɗade ka islam o ɓay weli donc en tori Allah subhanahu wa taala yo faami en kona yewtere ɗon kalannode yewtere men en andintinayi en yewti fi fankingol paykoy koy fankingol paykoy koy ka cuuɗi men ko ella donc aray ko yo neɗɗon wakkilo janga fi yo wawi jaabagol landal maɓɓe ngal si a wawali jabade landal maɓɓe ngal wota hertu kadi wigol yo o lando nokkugo ma yo habbo ha landoɗa fi honɗum si a waɗimo mo landotako o wonayi neɗɗo welɗo ɗaynude sa yiyande ko ha honto julɗo weli ɗaynude ka nder aduna tayno yuɗ si o fotti e bile o ɗoftoto harale fenande bilejo no e kene mais kanko o ɗoftoto neɗɗo tawɗo anda dina fessi ari waway décortiquede yaltina fenande bilejo mais kanko wawata ko ɗum waɗi o wanno wuudi ko ɗannina e makko so fotti e batinijo automatiquement on manipulate so fotti e mocco monteur de scénario on automatiquement naɓaymo so fotti e politicien ɓe bombe ka hoore leydi ɗo ɓe manipulaymo so fotti e mawɓe musidal ɓe ala anniyeji moƴƴi ɓe manipulaymo tout simplement andu probléme on no fuɗɗi a bas age pay kum ila ñande kum heɓi settan hakkunde ɗon o helli feede ko police jo laaɓuɗo ko enquêteur jo laaɓuɗo par ce que piiji ɗin fof o lando détail mum sa etika ha kum ɗaniki aray a toñi o tigi toɓɓere men ndimbere nden en ari sur toxique positivité iɗa wona ɗo joni e diina ma e aada wallahi haray ɗa hooli ɗum ɗo mais en réalité si tawi jaɓali niwre ma de kala diina kala aada ka jaɓali ma ka niwre ma ka réalité ma watama addude ndayi ka ronkuma jaɓude ɗon ka niwre ka wonɗa ɗo ko ɗum holli watama yaltinde e niwre nde par ce que sa jaɓali hunde a watande sansude sa jaɓali hunde a watande islam t'accepte d'abord no wawɗa noon islam t'accepte comme ça à partir de là islam on noon ƴette ɗon ikrude yaltine adde ka ndayma itte ka zulumati fira goɗɗungol ɗe penale o drogue o jeene o tooño o shirque o zulumati o niɓe a yaali niwre nden ɗon c'est en pluriel ndaygu ngun ko goto ko jikkuji ma tawɗi ɗin vraiment moƴƴana tagu ma ngun aduna e akira ko ɗum wiyete zulumatu c'est à dire siɗa ka nder niwre a andata ko honto boddi woni a andata honto pontiri waali a andata honto gaño dari sa yi goɗɗo ƴetta beere yara no woodi ko famani ñande on conscience makko fini o yarata be sa yi goɗɗo no fena e ngeego no janfo gino woodi ko famani parce que sa andu nunɗugol e ngeego ko ha honto addanayma nafoore tu vas continuer sa yi goɗɗo no janfo o famani ko niwre islam ala problème tawgol maka nder niwre ɗon yewtida e ma weeɓitane ko honɗum woni islam ƴette ɗo gadde ka ndawi islam n'a pas de problème avec toi islam ala problème hay tawgol maka ghetto ka maki ka hôtel islam n'a aucun problème on fof ko si islam yehi accima ɗon a ari a yiidi islam accima ka wonɗa ɗo yehi ka ndawi ko accima ɗon latuya danger ma islam on ƴettima ɗon addima ka ndaygu a yiltitanike hoorema sen dañji ko ɓuure hewde kam noon si tawi islam mo hendiɗa on kaka niwre o tawmo a ƴettuma adduma ko ndaygu o yiltotako donc ara miɗen sammina kala sutenɓe oɗo page eɗen tori Allah subhanahu wa taala suumaye on yo Allah moƴƴinan en mo newinana en hokka en baraji muɗum rettude nde ɗo yewtere ko nawna selli sawdani min andina on menen page amen ɗo c'est l'éveil on vient partager des idées avec vous
mais ngala arde ɗo pour vous endoctriner, mais ngala argollon ɗo nadugollon e feddeji ma nadugollon e philosophie, si c'est pas notre affaire. Voilà, no way wa makiti kala produit mo yiwɗa moƴƴinɗo makite on haray no windi ɗon expliquer donner des informations ɗum ɗo ko tel sel, tel calorie, tel ɗum ɗo, tel sucre wonde, c'est comme ça. Nous venons ici juste pour exposer, pour relater yawta, donner des informations. Ça ne me regarde pas koye fedde honde jeeyaɗa, ko honɗum duwaɗa hoolade, ko honɗum duwaɗa jaɓude, ko gonga wonɗa, c'est pas mon affaire. Je viens juste partager avec vous des idées. Si tu as une idée ça t'apporte quelque chose, nous sommes ensemble. Si ça ne t'apporte pas quelque chose, mon objectif n'est pas là pour te convaincre. Salam alaikum wa rahmatullah.